Ken züngdangba 201. 201. Akoktsü tashi tetima, kü tenüng noktsüba, takoker Khrista ni langzü, tasü toma arudi. Kibur onoki ne den akoktsü, na mesüka onok yangluja. Leniba samai ne dangi anir, ne dang meimtsü, tsüngchirsa alitsü. Na ya bilemtet alir ma, Aori tenüng ranglok, Paradise nung pa alitsü, temsü atat okamo. Kibur onoki ne den akoktsü, na mesüka onok yangluja. Leniba samai ne dangi anir, ne dang meimtsü, tsüngchirsa alitsü. Tasen akem na meketa, arudang amang tima, pa nem nenela yutsütsü, tamang tanela karma. Kibur onoki ne den akoktsü, na mesüka onok yangluja. Leniba samai ne dangi anir, ne dang meimtsü, tsüngchirsa alitsü. Kibubai tanga jembidar, nenoki yakoktima, tasü taitertemi langzü, agi ama tanga lir. Kibur onoki ne den akoktsü, na mesüka onok yangluja. Leniba samai ne dangi anir, ne dang meimtsü, tsüngchirsa alitsü. Ken züngdangba 305, 305. Yisu iba temerang alem anir. Külemi tendi. Ola ka ama shirtanü aotsü, kü kenzüker bushir temulungertem, shibai ni sanamer rarai aotsü. Tsüngrem den noktatsü, tsüchir anema, Yisui alitsü, pa nisung kübok, tsüchirtemji koker oji alitsü. Takok mangu tashi Tsüngrem amanga, mojing anema nung onesübuba, temeshiba aser ochi poküm nung, Tsüngremer tongpang nung mulung mesawang. Yisui alitsü, pa nisung kübok, tsüchirtemji koker oji alitsü. Sariwartsü kü nolaji angama, asen lenir junga sentsüwang shisa, ajak leniburtem nükjidong kata, angawashidaki, rarai odaki, Yisui alitsü, pa nisung kübok, tsüchirtemji koker oji alitsü. Shiba dak amanger ni metet, ken züngdangba 404, 404. Kotaba süngmangtsü taoji kü dak metetdaktsü. Koda Khristai ni alangzük ni metemsü aka. 114ji tendang. 414 na alidakji sangwajang. Mapa tulu inyaktsü dang atateli ma, nesangwa talangi meyokaka. Tila mapa nung temulung agüja liang, na lidakji sangwajang, na lidakji sangwajang, na lidakji sangwajang. Talang nungi ne tesangwa kari angutsü, na lidakji sangwajang. Temalen nem mepet nai sangwadakjangma, na ajungdang bilema teli. Ne ken agi tejashir mulungji sangwajang, na lidakji sangwajang, na lidakji sangwajang, na lidakji sangwajang. Talang nungi ne tesangwa kari angutsü, na lidakji sangwajang. Yangi na inyaktettsü mapa kar angutsü, nemjapeti sangwa yalokjang. Ne ket agi taküm amtsü ka lemtsü akok, na lidakji sangwajang, na lidakji sangwajang, na lidakji sangwajang. Talang nungi ne tesangwa kari angutsü, na lidakji sangwajang. Iba tashi tendi, Tsüngremi ken tenertem ajak moajang. Arogobur ajak dangi maneni Yisu Khrista temeim salem lemsateper, asen arogo nüngdak kar metetpelatsü asoshi iba mapang agitsü nokdaker. Tanü ya asenok ajaki meteta lir, asen arogo nung tenzüker Reverend Alemwati Longkumer, Associate Pastor nung agi anenba sentep sentong asenok tanü agitsü lir. Arogoi sarasadema Reverend Alemwati Longkumer, par family, kinunger atianutem, shirnok jaogogo, nenok aruba asoshi kanga dang pelar. Iba den külemi Dimapur Changtongya Fellowship nung agi, aser Dimapur Ao Arogotem Pastors Fellowship nung agi, Pastor Apok Purulengri Pastor, Reverend Sentiyanger, Intisen Pastor, nokdaka mesayur saka telok ana nungjagi representative arua lirtem, nenok ajak dang aser iba sentong nung atentsü asoshi pur metemsür kinunger atianutem shirnok arua lir, arogoi pelashishia agizükba ibaji tamasa lemsateper. Tanabuba nung 11 July, Youth Ministry ayongba nüngti lanurtem asoshi sentong kanga dang tajung ka ibaji Voices of Impact ta ser iba ya lanurtem asoshi sentong tajung ka kia liasü. Iba sentong nung resource person ji Miss Arina Iyer, Mitu Basuri, aser Mr. Sengkem Iyer ta par asem resource person ser, lanurtem ajak agi nisung tukur tashi iba sentong nung tena liasü. Tsüngrem tenüngsangdi sentong tajung asoshi, yasünga asen arogo calendar nung aliba ama, entrepreneurs, fraternity ajung mesütsü asoshi, Business as Mission ta ser sentong ka akia liasü, iba sentong nung resource persons tem, Miss Temjenkala Aier, Mr. Mongkum Jamir, Mr. Akum Jamir, aser Engineer Atoba Longkumer. Parnok pezü resource person ser asen arogo nung business balala nung shilem agirtem, nisung ajak agi 54-45 ta shia arua agi, yasüng talangka ta, menua tashi iba sentong kanga dang takok ngua agiba arogopurtem ibaji pelaba lemsateper. Tanü ya asenok ajaki meteta aliba ama Clark Theological College Deobar sarasademba aser tenla benba anogo lir. Arogopur ajak nem envelope agütsü arur südi, kar mata ali nunga, nenoki envelope nungji CTC Sunday tenla ta zülur agütsütsü ibaja nenshia metetdaktsür. Lungsa Baptist Arogo nung 11th July nung agi tanü tashia Aor councillortem asoshi asendenshi aser tesayuba sentong ka tang akia tudak lir. Tanü tembangtsü iba sentong nung asen arogo nung agi asen tenzüker Reverend Dr. In Moa Imsong, councillor tena lir. Anungji pa shilem agiba asoshi aser ano asüngmi pa alutsü asoshi asen arogopuri sarasadema atatsü ibaja mepishir. Tening Town Baptist Arogo nung tanurtem asoshi VBS tanü tashi yakünü nung agi akia arudar. Iba sentong nung asen arogo Christian Education Director Mrs. R. Imsüsünla Jamir shilem agidar, la asoshi aser la sentongtem asüng tashi koba meyipa arutsü lir iba asoshija asenok ajaki sarasadem nung yaria tatsü ibaja metetdaktsür. Asen arogo calendar nung 2021 nung agi 26 tashiji tzüsentsübur asoshi Bible study aser tzüsentsü sentong arogo calendar nung agütsü aliba ama lanurtem shirsa tzüsener lir tenüng PB Fellowship nung agütsütsü asoshi metetdaktsür. Asüng nung agi tenzüka, aji 14 alitsü, 17 tashi asen arogo nung Mother School akatsü. Asüng nikongtsütsü pezübaji shitak nung Elim Hall Office Complex nung ya, ibaji tenzüktsü, tenüng shirnoksa register sa lir, mapang shitak nung arutsü asoshi mepishia metetdaktsür. Kar tenzüka register mesü lira bala, nenok odang menüngnang ya arutsü, mapang terachi lia arur registration agia tatsü, ketdangsürtemi chilia metetdaksang ta asüba ibaji shisemer. Tawa Dimapur nung tzümetsüng asenok ajak kolai aruba meteta lir, asen arogopur kibongtem aika iba tzümetsüng agi timtem achiruba asenoki meteta lir. Arogopuri iba ama timtem mapang nung arua agi nenok den spot nung meyariteptetaka sarasadema yari arogo. Tanaben idaki arogopur ajak tenüng nung tongtibang ka metetdaktsünübaji, tzümetsüng agi kibong kar nung kiujen, mesüra bala oset tsüset, mesüra ir yipongba kar danga lira bala, arogoi teyari agütsütsü asoshi renema lir. 15th July tashi nung, menungnang idang shir kibong nung timtem achirua lir, kiyong nung fellowship shia nung, pastortem mesüra tenzükertem den tongteprateba tenüng agütsü nungbo arogoi teyari tilaka dagi yarisemtsü ibaja metetdaktsür. Taruba Deobar ya ABAM Social Concern Sunday lir. Aser iba Sunday denji ano külemi Music Ministry Choir Exchange Program lir. Aser iba exchange program ji yamai melenteptsü. Duncan Choir, Sümetem Fellowship nung atentsü. Town Fellowship Choir, Insem Fellowship nung atentsü. Sümetem Choir, Duncan nung atentsü. Insem Choir, Yongkum Fellowship nung atentsü. Signal Choir, Semno Fellowship nung atentsü. Merali Fellowship Choir, Town Fellowship nung atentsü. Longmen Choir, Signal Fellowship nung atentsü. Yongkum Choir, Longmen Fellowship nung atentsü. Semno Choir, Merali Fellowship nung atentsü. Anungji taruba tiuba nü Choir Exchange aser ABAM Social Concern Sunday asenok ajaki sarasadema atatsü mepishir. Iba sentep temer külen asen arogo nung süti akir Reverend Alemwati Longkumer, pa den fellowship agitsü sentong ka lir, aser iba fellowship nung arogoi item nisungtem atentsü asoshi mepishir, sentep kidang dang iba fellowship ya agitsü. Number 1 nung, Reverend Alemwati aser par family, Dimapur Changtongya Fellowship, Dimapur Pastors Fellowship, representative arua lirtem, Board of Deacon alitsü, aser toklang tenzüker aser kibongtem shirnok arua lir, iba fellowship nung atentsü asoshi mepishia metetdaktsür. Tatemsa, aser iba ya kanga dang tongtibang ka lir. Asen tenzüker Reverend Alemwati, Associate Pastor, tanü mapa nungi anener, anungji taruba küm pastortem reshuffle mapang matong tashi, Sümetem Fellowship, Reverend I. Wati Pastor ajanga repranga atatsü arogo tebilemba metetdaktsür. Anungji tanü nung agi Sümetem Fellowship dak sendakba official mapatem ajak bangla Reverend I. Wati den tongtep rateptsü metetdaktsür. Tanü ya shirangertem asoshi, aser Clark Theological College asoshi sarasademtsü, asen tenzüker Mister Imnatoshi Longkumer, Associate Pastor, iba mapang agitsü asoshi lapoktsür. Asenoki tashi sarasademba Tsüngremi langzür aser item kuli tajungtem asenoki metet, anungji ya asoshi tenüngsang agütsüdi. Mezüngbuba nung asenoki shirangertem asoshi sarasadem ka agitsü. Ni Laishiba ka yamai azünger, Yakob tapu 5 tukong 15, tamang sarasadem agi shirangbaji aneptsü, aser Kibubai pa mesütsü, aser pai temenen benshia ali nunga aji pa dang adoktsü. Iba tamang, iba teimla nung tenüngsang agüja, shirangertem asoshi ano taneptsü meshia külemi sarasademdi. Kibuba Yisu, ne nem maneni tenüngsang aser tetushi agütsür. Ne arogoi sarasadema aruba nung, ne temoatsütem, ne taochitem, ya ajak asoshi ne nem dang tenüngsang aser tetushi agütsür. Kibuba, ne imli bilem tulu, ne taochi tulu, aser ne ain tashi tanütsüba asoshi onoki pelar. O Tsüngrem, mapang aser tia balala nung, onoki ne dang taneptsü meshia ayimdenba, Kibuba nai moatsü, Kibuba nai onok dang sayu, aser nai onok nem taochi agütsü, anungji ya asoshi tenüngsang aser tetushi agütsüra. Kibuba, ne temoatsütem aser ne taochi tulu asoshi tenüngsang agütsür. Ne taneptsüba ain tashi kibongtemi, shirangertemi ajangshiba asoshia ne nem dang tenüngsang agütsür. Shirang aneper külen ano kuli asütsü, Kibubai tashi agütsüba asoshia ne nem dang tenüngsang aser tetushi agütsüra. Kibuba Yisu, ne taochi tulu asoshi onoki pelar, ya ajak asoshi ne nem dang tenüngsang agütsür. Iba anepdang onoki külemi sarasademdang, ano maneni shirang alirtem asoshi taneptsü meshir. Kibubai taneptsü agütsütsü. Parnok tema nung, aser parnok mulung sentsü nung, aser parnok tanela Kibuba nai anepjang, ne dang sarasademer. O Tsüngrem, nai aneptsütsü akok, aser nai aneptsür, aser ibaji ne tenangzükba meimchir temenen pur asoshi tejangja lir. Anungji onoki ayimdena, onok medemertem, atianutem, kinungertem, parnok asoshi, shirangertem asoshi taneptsü meshia ne dang sarasademer. Kibuba, ne taochi tulu nung, Kibubar mapang tetemsüba nung, nai taneptsü agüjang. Kibuba, onoki ne dang mepishir. Nai aneptsütsü, aser nai tashi tasen agütsütsü, Kibuba, iba tamang tulu yur, ne nem tenüngsang maneni agüja sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen. CTC, Clark Theological College, ibai asenok asoshi tenzükertem jenti adokdak, tesayurtem Tsüngrem o sayuba nung tesayur jenti poktetdak, sayutetdak tesem lir. Asen arogo item temoatsütem agir, asen sanüker anir tenzükertem aika CTC graduatetem lir, ya asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Tanü Odila Reverend Alemwati pa CTC graduate ka lir. Anungji CTC ministry asoshi asenoki maneni Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. India nung college tajungtiba rongnung ka, aser iba college ajanga mission wadang inyakba nung, aser arogo nung tenzüker adokdaktsüba nung, aser ano yamaji theological students tem sayutsü lenir adokdak iba college ya lir. India rangben nung ajaki tenük yoka, ajak temoatsü anguba college ji Clark Theological College ya lir. Anungji asenok ajaki ya asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Takokertemi rongsen agi tenlar, ano takokertemi sarasademba agi Tsüngrem dang mepishia, yamaji Tsüngrem den iba temoatsü meshia CTC asoshi sarasademtsür. Ano mapang balala nung, tia balala nung asenoki nübu agia CTC yaria arur. Tang teinyakdak Dr. Moa Imsong, asenok board, CTC board member lir. Anungji yamaji asenoki tenzüka aruba, asenok temoatsü anguba asoshi, ano asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsübaji, shilem balala CTC asoshi agibaji lir. Tamangertem asoshi envelope lema arua, nenoki temoatsü tela, tenüngsang tela agütsübaja, iba tangatetba nung CTC inyakba asoshi, inyaka aruba asoshi tenüngsang agütsübaji, ibaji aka asütsü. Anungji, kechi akoker, aser koma ka nai moatsüner, ne tangatetba nung, nai CTC yaritsü, ni CTC yaritsü, maneni Tsüngremi asenok nem taoji agüjang. Clark Theological College, faculty and staff, aser student, the whole community asoshi, Tsüngrem dang tashi meshia, temoatsüba meshia, tenüngsang agüja asenok ajaki ano ken sarasademdi. Hallelujah, Kibuba Yisu, ne dang pelar, ne nem dang tenüngsang aser tetushi agütsür, ne tashi aser taochi imli bilem tulu asoshi pelar. Kibuba, ne dang sarasademer, ne dang taochi meshir, ne dang temoatsü meshir, aser yamaji ne nem tenüngsang agütsür kechiaser Clark Theological College ajanga, alima kinük balala nung, aser arogotem balala nung, tenzükertem, Tsüngrem tenzüktsü asoshi, na tenzüktsü asoshi, aser ne temoatsü lemsateptsü asoshi, nai jenjang balala nung, nai graduatetem moatsüogo, ne nem tenüngsang agütsür. Tesayur koinaka lir, Kibuba ano parnoki tajungtiba nung sayutsü, aser student koinaka lir, yamaji parnoka tangazükba nung tejangjaba akümtsü, Tsüngrem nai moajang. CTC community asoshi onoki sarasademer, Tsüngrem metetba, Tsüngrem angatetba, tali tejangjaba kümdakjang. CDC ajanga, Ao lima dang masü, Naga lima dang masü, saka alima rangben nung kuli süba ajanga, aser tenzükba ajanga, Tsüngrem sentsüwangshidaktsüdang. O Tsüngrem, ano ne tenüng nung, tali tuluba inyaktettsü, awawa inyaktsü, alirongsen temoatsü nai agüjang, aser tesayur jenjanga nai ano tali dang ajungketjang. Aser yamaji tazünger mulungjang nunga Tsüngrem akümtsübua, Tsüngrem tashi nang tali jangja metettsü, Kibuba nai moajangma. Nai yari arogo nenem tenüngsang agütsür, tarutsü tia asoshia, tarutsü mangdangtem nunga, kodaker temoatsüba aser ain tashi lidakjang ta, onoki nenem tenüngsang agüja, CDC asoshi, temoatsü meshia sarasademtsür, nai mulungba madang sang. Amen. Sayutsüngir 3, 1 nungi 9 ka yamai azünger. Kechisarena asoshi tsüngküm ka lir, aser anüng kübok mapa ajak asoshi pei mapang tataktet lir. Tasütsü mapang ka aser tasütsü mapang ka, tatemtsü mapang ka aser temaliba atsütoktsü mapang ka, tepsettsü mapang ka aser aneptsütsü mapang ka, raksatsü mapang ka aser yanglutsü mapang ka, tajiptsü mapang ka aser menütsü mapang ka, mangyimtsü mapang ka aser tsüngsangtsü mapang ka, lung mezütoktsü mapang ka aser lung nangtentsü mapang ka, abangteptsü mapang ka aser abangtepba anentsü mapang ka, bushiteptsü mapang ka aser samatsü mapang ka, ayutsü mapang ka aser indoktsü mapang ka, shisatsü mapang ka aser tateptsü mapang ka, ola madoki alitsü mapang ka aser jembitsü mapang ka, meimtsü mapang ka aser sembatsü mapang ka, rara mapang ka aser yimjung mapang ka. Tsüngrem o ashir, anüng kübok kechisarena ajak asoshi mapang ka lir. Yamaji tanü Dimapur Ao Baptist Arogo nung Reverend Alemwati Longkumer, Associate Pastor, mapa nungi anenba mapang, iba tekülem sentep nung adentsü asoshi, ana aser talang nungi aser par kibong, tejaokertem, koika arogo, nenok ajak menden tenüng nung pela shishia agizükba metetdaktsür. Asenok ajak ket nung sentong ali nung, sentong kaken kaken ta asenoki agiaotsü, item ajak nung asenok Tsüngrem nungi temoatsü angutsü asoshi sarasadema mendi ta ayongzüker. Asenoki sentong ka telok ajaki shilem agia ken ka tendi, Ken Züngdangba 159. Ken Züngdangba 159. Lenmang nung Khristai ni anir. Külemi noktaker tendi. Lenmang nung Khristai ni anir, ano kechi meshitsü, taküm peyongba külenir, ni kechi atidaktsü, kotak tesenepba ngutsü, pa dak amang alidi, ni kechi südir sü aka, pai tajung dang inyaker. Ni kechi südir sü aka, pai tajung dang inyaker. Lenmang nung Khristai ni anir, kü mulung peladaktsür, tatidang mapang nung aochir, takümji agi mesü. tener, sangwa limai atudang, iba ken tenjena tentsü, Yisui külen anir. Iba ken tenjena tentsü, Yisui külen anir. Ajak külemi menti. Sentong ana, sarasademtsü Mister Limasanen Deacon, tang mapang agütsür. Tsüngrem tsüngdang ajak mokrema lidang, ni asenok den sarasademdi. Temeshiba tamaren Kibur taküm Tsüngrem, ne temeim, ne taochi imli bilema nung onok taküm alir. Alima meimchirtem, ajak madak nai balaka meim, na mesükba nung yanglu, aser ajiuta ne temeim nung onok ajak teti len anir. Temeshi Kibur taküm Tsüngrem, anogo trok ne tashi taküm wadang balala mapar nung, ne chirtem jajar tanü iba temeshi amung nü na külemtsü, onok longjemdaktsü nung, tenüngsang tetushi agütsü, meshiteta sarasademer. Iba telongjem sarasadem, iba telongjem sentong tekülem ajanga Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü. Yisu Khristai meshitettsüangma, meraktettsüangma. Onok alima meimchir tashi maitaki sünga li nung, ne taochi akiner, ne temeshiba leniba akiner, temeshi Kibur taküm Tsüngrem, ne yimli, temeim, taochi, nüburtem madak teti liang. Temeshi Oba, iba taba arogo, züngsentem, Tsüngremer wadang, ali wadang, mapala mala nung liarudang, nai teti moatsür. Arogo nung, tsürabur, arishir, jenti moatsü lir, jala jabasotem jenti moatsü lir. Tenüngsang tetushi den külemi nai maneni nüburtem ajak moatsü lenaniang. Talisa jala jabasotem, Tsüngrem metetba nung nai bendanga jungketa amshiangma. Jala jabasotem intetang Tsüngrem kuli ser tajung kaka asütsü. Tsüngremer minba teminba tazükba nung intettsü, Yisui shisatsü tajung agütsü, tanela tesemdangba teti liang ta meshiteta sarasademer. Temeshi Kibur taküm Tsüngrem, onok yamai longjemer, iba temeshi akümbong nung sarasademdang, na külemdang, ne chirtem, Khristan taküm saka, tamanger ka saka, Tsüngrem tenüng mesangteti, Tsüngrem temeshi tekülem daki maruteti, pei taküm wadang mapa balala nung nemzü daki o, nai parnoka aochiangma, ne temeshi taochi parnok madak kang, Tsüngrem temeim angateta, Tsüngrem tenüngsanga, temeshi kidangi aruaki longjemer, Tsüngrem tenüng sangtettsü, maongka tajung parnok nema moatsüang ni ta Yisu dang mepishia sarasademer. Temeshi Kibur taküm Tsüngrem, ita trok tashi arogo wadang sentong mapar na ajak nung takok tajung teti dang lenani arudaki, item asoshia tenüngsang tetushi agütsür. Temeshi Oba, iba taba arogo, missionary arogo ka asünung, mission wadang, mission field, missionarytem, Tsüngrem kuli süba nung jenti dang noktaka lir. Tamanger malidak, Tsüngrem anemer alidak, missionarytem jajadagi, temeshi Oba nai parnok awa panga nükang. Tsüngrem dangi jenti ani arutsü missionarytem nem shisatsü agütsü. Tsüngremer wadang nung tenzükertem, arogo ajanger oaki field balala nung noktaka lirtem, nai bendanga amshiang. Iba temeshi amung nü tekülem temoatsü parnok danga, parnok dena liang ta Yisu dang mepishia sarasademer. Temeshi Kibur taküm Tsüngrem, iba den külemi tanü anogo, koba sanüker taküm atura tepiyong, Tsüngremer wadang nung noktaker tanü tenzükba wadang nungi anenba tatembang anogo sentong renemer pa den Reverend Wati Longkumer aser kinungtsü jala jabasotem, ne tsüngdang mokrema tenüngsanga mena lir. Iba den külemi arogo balala nungi aser medemsür atianutem balala aruagi longjemer Tsüngrem nem tenüngsang tetushi agütsü mena lir. nai parnok ajak meshiteta moatsüang. Nelar taküm alima wadang tenzükba aser Tsüngremer arogo inyakyim nung ama tanü mapang tatsüka tenzüker anen nung takok tajung temoatsü tenzükba wadang angudang tali Tsüngrem sentsüwangshidaktsürogo. Tanü iba sanükba wadang temaka arogo tsürabur ka akümdong tajung ka ser, tamangtir kibong ka ser, parnok aküm nung arogo alitsüogo. Temeshi Oba, sanüker taküm aser kibong tali maneni nai moatsü nüka leneniang ta mepishia sarasademer. Temeshi Kibur taküm Tsüngrem, iba tebur tajung anepdang temeshi amung nü amangbabur fellowship tuku nung ya tenshir longjemer Tsüngrem tenüng asanger kodang, onoki temeshi ken agi ne nüngsangdi, temeshi lai agi na kuli südi. Tsüngrem o agi onok tanela jenjang kotak yimli asoshi temoatsü anguba sentong ka südi. Iba sentong ajak ya nai meshiteta meraktettsüang aser ne temoatsüba ma nung ne chirtem amangbabur ajak leneniang ni ta meshiteta sarasademer. Temeshi Oba item ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Sentong asem dangi arudi, arogo nungi tepela o, Mister Tinoksang Imchen, Deacon dang mapang agütsür. Temeim menden, sanükertem, aser tanü Dimapur Ao Baptist Arogo, Reverend Alemwati Longkumer, Associate Pastor, mapa nung ya nenba, sentep sentong nung atentsü asoshi, amangba purtem koika, iba temeshi kilemboki ta lir, ajak dang Khrista temeim salem lemsateper. Iba sentong nung, arogo nungi tepela o ashitsü asoshi, kü nem iba shilem maongka agütsüba asoshia, sentong yanglur dang, kanga dang pelar. Sentong nung Reverend Alemwati Longkumer, pa inyaka aruba aser par kibong tia ajunga sentong nung shia lir, ni ajunga ji mazüngtsü kar teshitsü akok. Arogo nungi tepela o, Reverend Alemwati Longkumer, late B. Imsü Longkumer, aser late Pangarjila Jamir, tena jabaso, aser Changtongya yimtsüng nung aso. Pa Changtongya town nung revival milak jangruba mapang school nung zünga intet. Lanua nungi pa Tsüngrem tenzüktsü tejangraba tulu liasü. Pa kendentsü sempet tajung aketba dang masü. Saka musical instruments aika amshitsü Tsüngremi sempet moatsü nung asangwa aser atura mapang pa gospel kendener tajung ka liasü. Pa 1974 küm Changtongya Town Baptist Arogo nung bapti. Reverend Alemwati Longkumer, Dimapur Ao Baptist Arogo nung tenzüktsü arudang, tazüngba aser work experiences yamai liasü. Tazüngba ren, 1980 matriculation, Changtongya Town Government High School. 1982, special music course, Patkai Christian College, Chümoukedima. 1983 to 1986, Bachelor of Theology, Clark Theological College, Aolichen. 1992 to 1995, Bachelor of Divinity, Eastern Theological College, Jorhat. 1989, Dynamic Evangelism and Cross-Cultural Studies, Philippines. Tenzükba nung experiences. 1986 to 1992, Ao Baptist Arogo Mungdang Youth Department, Impur nung. 1995 to 2003, Pioneer Headmaster, Nokti Tribal Welfare Institute, Puaküm. Kasa mapangji 1995 to 2003, Pastor, Puaküm Baptist Church, Arunachal Pradesh, ibai aneprongji, ABAM, Ao Baptist Arogo Mungdang Mission Field nung inyakba liasü. Par kibong. Alamati Langkümer, 2004, Dimapur Ao Baptist Arogo nung inyaktsü arudang, pa den kinungtsü aser jala asem anir aru. Pa yangi Dimapur nung inyakdang, Tsüngremi jabaso ka moatsü. Alamati Longkümer, Dimapur Ao Baptist Arogo nung, 1st July 2004 küm, Home Evangelist post nung tamasa aniok. Ajemalua, pei tata mapa, temulung agüja, inyakba nung arogoi temulung lema, khuret tuluba nunglokja, Fellowship in charge Longmen, Yensem, Semnu nung inyakdaktsü. 18th December 2018 nung Associate Pastor menden tongteta inyaka alidang 2001 sanakertem reshuffle mapang, Semetem Fellowship-i arua, wadang tuluba khuret penlok. Iba mapang, arogoi pa tenzükba mapa nung temulung süa, temsa angu nung 30th January 2022 nung Ao Baptist Arogo Mungdang ajanga ordination agütsü. Reverend Alamwati Longkumer, Dimapur, Ao Baptist Arogo mapa nungi 30th June 2025 nung tasüba küm agi tonger anisüngzük agir. Tintet sanakerka ama, Reverend Alamwati Longkumer, pulpit nungi Tsüngrem o teratet agi santem mesüba dang masü. Saka kibok mapatem, counseling, baptism, satidak sendakba mapa aika, funeral amala nung ano tali tetangshiba inyaktepba angudang asen arogoburtemi ne nübu abayoseta bilemer. Tesüngjem ajemalu jakla liruden teti tepela menerem jakden tener amangbapur ajak den tani tepelem memetetdaktsü takok nung arogo tenzükogo. Na küm 21 Dimapur Ao Baptist Arogo nung tenzükdang mapa nung tarak maket, apet asüng kecha mali, temjena Tsüngremer arogo tenzükogo ni. Kinungtsü Mrs. Aninu Ao, lai, la temeim kinungpo, arogo tenzükba mapang, tiarir aser tajungshir, tajungtila, süa la kinungpo aser arogo nungitogo, yariogo, aser tenzükogo. Asen arogoburtemi la danga kanga dang pelar. La den külemi teka amteper tanurtemi parnok tebu tenzükba wadang nung kanga nendaka shilem agiogo. Youth Department nung talisa parnoki kanga dang junga inyakogo, tanurtem danga arogoi kanga dang pelar. Tekülem sentep ajak nung amangbapurtem longso longbena tekülem nung atemba jagi, Pastor Alemwati Longkumer, tenzükba wadang tali jangjadaktsür. Nai nendaka tenzükba mapatem ajanga Khristar arogo yanglulokba nung shilem tulu agiogo. Nai kanga dang temjena, lijena, aser alizüng tonga Tsüngremer arogo tenzükogo ni ta, na aser ner kibong dang mulungden o aser tepelaba Dimapur Ao Baptist Arogoi lemsateper. Anema aliba aser arishi talang Tsüngremi moajangma. Sayutsüngiri ashimetem, anüng kübok, mapa ajak asoshi pei mapang tataktet lir. Tanü Dimapur Ao Baptist Arogopurtem ajaki menungra süta tepela salem na aser ner kibong den lemsateper. Kibubai na moajang aser nüka liang. Kibubai pa tejak ne dak yalokjang, aser ne dang imli bilem sayuang. Kibuba tejak ne tsütsü meyipdakjang, aser ne nem tesünep agüjang. Amen. Iba den teinyaktsü kar lir. Reverend Alemwati nem arogoi tepelaba temaitsü sayua certificate ka agütsütsü renemer arua lir, ibaji zünga sayudi. Dimapur Ao Baptist Arogo, Dimapur, Nagaland. Certificate of Commendation awarded to Reverend Alemwati Longkumer on this 13th day of July 2025, in appreciation of his faithful and exceptional service rendered towards the satisfaction of the church in the capacity of home evangelist from 1st July 2004 to 30th November 2018, and associate pastor from 1st December 2018 to 13th July 2025. Dated Dimapur, 13th day of July 2005, signed by Reverend Aiwati, Pastor, Dimapur Ao Baptist Arogo. Iba den Dimapur Ao Baptist Arogo nung tenzüker anendang parting gift ita asem, ita sen agütsütsü arogo menden lemteta aliba ama, iba parting gift ya tenzüker nem agütsür. Tang Reverend Alemwati tejak leni arua certificate aser parting gift ya agizüktsü mepishir. Sentong pezü dangi arudi, tenla agizüka meshitettsü asoshi, Mr. Imtiaküm, Associate Pastor nem tang mapang agütsür. Asenoki sarasademer dang tenlaji sariyonga aotsü. Aji masüdang tenla kar yamai zünga metetdaktsür. Tepela tenla rupees 1000 from Mr. and Mrs. Kima Süngba Pongen, Signal Angami. Tepela Tenla, rupees 5,000, Mrs. Temjen Kala Aier, CEO, Eagle Crest Training Academy and Consultancy. Tenla tajung pela agizüker tetenlartem Tsüngremi maneni dang moajangma. Asenok den Tsüngrem dang tenlatsü asoshi teka nung tenla ama tadang ni meshiteta sarasademer. Kodaker Tsüngrem, nai alima nung aliba kechisarena ajak yanglu aser item ajakji ne chirtem, ali meimchirtem moatsütsü asoshi Kibubai sendonger nem. Tanüba Kibur Tsüngrem, nai moatsüba nungi ne chirtemi ne dang tenlatsü asoshi, ter shilem, tepela tenla, temoatsü tenla, tenüngsang tenla, kechisarena teka nung ama lir. Nai item rongsenji moajangma, tetenlartema Tsüngremi moajang. Ne dang tenlatsü asoshi sempet tajung, tangatetba tajung agütsüba asoshi kanga dang pelar. Tsüngremer sentsüwangshi asoshi ano maneni ne chirtem amshiang mano ta sarasademer. Shirnoki ano Oba nai moatsür serdang nung, ne dangi tenla bena arutsü ano Oba mangateter, imdangi maruar aser Kibuba magütsüteter. Parnoka Tsüngremi aochiang, nai yariang mano ta sarasademtsür. Kibur Yisu, shir kibong nem nai moatsüba asoshi, ano ne kilitsür shibai tepela tenla benogo. Tenla tajung Oba ne tenüng nung pela agizüker, tetenlar kibong aser taküm moajangma. Yamaji Oba ne tenzükertemi, iba tenla ya saru yonga aodang, parnok taküma nai meshitetjang, iba tenla agizüktsü melok aser juli ya Kibubai meshitetjang mano ta sarasademer. Yamaji temeshi Tsüngrem, iba rongsen ya, ne temeshiba wadang iba alima nung inyaktsü asoshi, nai meshitetjang aser moajang ta, Yisu tenüng nung sarasademer, nai tati mulungba madangsang. Amen. Kibuba dang tenladang asenoki ken atenba agi Tsüngrem tenüng sangdi, Yisu nem langka, ken züngdangba 160, 160. Yisu tasen tonga nai ni mayim. Yisu ni na nungi matsüngzükli. Ne dang apudakti nangzükba benshidi, ne nem tenla bendila ka bendi. Putak nung kü indang mepishitsü, ta Asenoki sentong dang ya maneni meyipdi, sentong pungu, Tepela O, Reverend Alemwati Longkumer dang mapang agütsür. Kü tetushi sanüker, külem tenzükertem, aser Khrista nung süsemba purtem. Tanü tepela o ka ashitsü, arogoi maongka agütsü nung, Tsüngrem tenüngsanga aser arogo dang kanga pela lemsateptsü noktaker. Aser Yisu Khrista asen kümzüksang tenüng nung temeim salem ajak den lemsateper. Ni tapa nung küm 21 tenzüka arudang, Tsüngremi ni aser ozü kibong nem maongka agütsübaji, tebang agi ashitsü nung kü mulung manener, aser iba asoshi ojang maka. Oda kü mulung taroktiba nungi onsüra pelar ta ashiba dak alaka, tanga o kecha ashitsü ni mebilemteter. Arogo dang kangasa pelar, Tsüngremi maneni moajangma. Tepela o aika ashitsü nungi kar ni shiner. Arogo mapa nungi süti agütsüba sentong tajungtiba yanglua aküm tetushi agütsü yamai longjemdaktsüba asoshi kanga dang pelar. Iba dak alaka ozü dak malangba certificate tajung, kuli tajung, aser sempet tajung agütsüba asoshi kanga dang pelaba maneni shisemer. Ni arogo maongka nung home evangelist ka ama mapa nung ait kibongtem sema jajadang, tanela khuret maneni Tsüngremi agütsü, aser iba temoatsü leniba nung jangratema küm timba talangtiba yangji tenzüka arogo. Arogo dang maongka agütsüba asoshi kanga dang pelar. Home evangelist mapa den külemi repa Tsüngrem tenzüktsü asoshi arogoi pastor in charge lemzüktsüba nung kü tanela shisatsü nung ainba ni meteta lir. Aser iba temoatsü nungji tanü nokta lir. Arogoi sentong tajung ni asoshi nemtsüba asoshi kanga dang pelaba aji shisemer. Arogoi maongka tulu agütsü associate pastor mapa nungloktsü ni aser ozü kibong metemsüaka arogo maongka nung jangratema sanakba maparen angazüka tenzüka arogo, arogo dang kanga dang pelaba shisemer. Ajak dak alaka ni aser ozü kibong asoshi ordination asen arogo ajanga ABAM-i agütsüba ya arogo maongka ta kanga mulung nena alir aser arogo dang kanga pelar. Ano külem tenzüker staffs aser families den jangratema liogo. Nenok teyari sarasadem, tajungshi o aser temeimtep, ozü kibongi kodanga mamatsü, nenok dang kanga pelaba maneni lemsateper. Item dak alaka, asen arogo purtemi, ozü timtem mapang, aser khuret balala ajurudang, temeim sarasadem, aser nübu rongsen agi ozü nungi ta yariba ozü mamatokteter. Kibong shia dangi pelaba shia maruteter saka nenok temeim ozü kibong mulung nung teti alitsü nenok dang kanga pelaba maneni lemsateper. Ano maneni ozü yimer fellowship aser union ozü dak malangba, maparen ajak nung nungi ta ajungshiba aser yariba asoshi kanga dang pelaba aja shisemer. Yangi ano mamatokba, mamatettsüsa temoatsü ka lir asübaji, onok mission field nungi kodang aru, jala asem ani aru, aser onok mulungjang nung, joko ya teperi ta bilem. Saka temulungjang telungtiba nung, ano oda tebur ka agi nabo sa bilem. Saka Tsüngrem dang kua ta memeshi. Saka Tsüngremi iba maongkaji Dimapur arogo nung tenzükdang, iba maongkaji agütsü, aser jabaso ka agütsü. Ibaji kodanga amatsü makokba Dimapur arogo nung tenzükbaji lir. Anungji ibaji onok taküm otsü nung, tenzükba otsü nung, ibaji Tsüngremi memeshi nung, oda pai ozü timtem, ozü takineba angateta moatsübaji, ya arogo temoatsü sang ta onok pelaseta lir. Anungji nenok sarasadem, aser nenok teyariji tesamatsü ozü agiogo. Tenzüka arudang kü tashi mic ajanga arogo jashidaktsü lira, kü dang aser ozü kibong dang tayadoktsü asoshi kanga dang mepishir. Tsüngremi tapa missionary arogo, mission mapa tulu inyaktettsü asoshi moajangma, aser yangi kü tepelaba o tatsü agi aji lemsatepba tembangba aji metetdaktsür. Amen. Tepela o tulu, pela shishia agizüker. Sentong dangki meyipdi, sentong 6 ken 1, choir, tang mapang lapoktsür. Kentsü ola aser tetezü tajungi, asen sanaker kibong aser sentepa alirtem ajak moatsü nung, DABA Choir Semedem Fellowship dang, kanga dang pelaba metetdaktsür, Tsüngremi nenok taküm maneni moajiang. Sentong tenet tangki meyipti, Reverend Alemwati Longkumer, aser kibong asoshi sarasademtsütsü, yangi asen sanaker Reverend Aiwati nem mapang agütsür. Tanü iba sentong agitsü asoshi temulungjang nung kanga dang menungra süda, saka Tsüngrem tenüng sanga, Tsüngremi pa temoatsütem agi asen tenzüker kibong anibatem bilemdanga, sarasadem ka agütsütsü asoshi yangi noktaker. Iba sarasadem ya kü kecha indang agitsü ni jangra metemer. Aser asenok arogo purtem koi nung ka arua lir, asenoki ajaki parnok asoshi sarasadem nung maneni yaridagi. Saka tanüba asenok ajak Dimapur Ao Baptist Arogo Rangbeni par kibong asoshi Tsüngremer temoatsü meshitsüba, temoatsü agütsüba sarasadem kaji aginer. Anungji, telok ajaki sarasademtsü, item onüktem ya bilemteta sarasademner, Tsüngremi asen tenzüker Reverend Alemwati Longkumer aser par kibong, tenzükba nung jenjang balala nung ajungketa aniba asoshi, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü. Dimapur Ao Baptist Arogo nung dang masü, saka tenzükba jenjang balala nung Tsüngremi par kibong ajungketa amshi arogo. Anungji Tsüngremi par kibong tenzükba nung aniba, ajungketba, moatsüba asoshi, asenok ajaki par kibong tenüng nung Tsüngrem dang pelar ta mezüngbuba ashitsü. Tanabuba onok nung Tsüngrem tenzükba temoatsü agi tanü tashi par kibong lenani arudagi, asen tenzükeri Tsüngremi par tenzükba nung kodang moaja aru iba indang shiogo. Anungji Tsüngrem tenzükba temoatsüji parnok den ano teti lidakjang ta asenoki sarasademtsü. Tsüngrem tenzüktsü asoshi nangzükbaji taküm tepiyong asoshi nangzük. Aser Tsüngrem tenzüka arubaji Tsüngremi teti meteta lir. Anungji iba temoatsüji par kibong den teti lidakjang ta tanabuba onük. Tasembuba nung, süti agia kasa, Tsüngrem tenzükba nungbo kodanga süti makir. Anungji Tsüngremer wadang balala nung, Tsüngremi maneni ajungketa amshiang ta par kibong asoshi, Tsüngremer taoji ibaji meshitsü. Pezübuba nung Tsüngremi parnok nem arishi agüjang, anema aliba agüjang ta iba onük pezüji asenoki sarasademtsü. Anungji iba sarasadem agitsü asoshi ni par kibong rangben yangi atur külen amentsü asoshi mepishir. Kinungtsü anir, tanurtem ajak aser Reverend ba nenok ajak yangi atoki amentsü. Aser sanakertem koi nunga lir nenok ajak parnok sülenji meketa nokdaktsü asoshi mepishir. Parnok menatadang, asenok timtem makasa, par nem temoatsü agütsüba temaitsü, asenok ajak külemi nokdakti. Aser, tenzükba nung Tsüngremi par kibong ajungketa amshiba asoshi tenüngsang agütsütsü. Tanabuba nung Tsüngrem tenzükba temoatsü parnok neteti lidakjang ta asütsü. Tasembuba nung südi agia kasa, Tsüngremer sentong balala asoshi Tsüngremi par kibong ajungketa amshiang ta asütsü. Arishi, anema aliba taküm moajang ta ashitsü. Anungji asenok ajaki ola adoka, Tsüngrem nungi temoatsü taoji meshia, par kibong asoshi külemi sarasademdi. Temoatsüba Tsüngrem, ne tenzüker tajung ka nai shimteter, Dimapur Ao Baptist Arogo nem moatsüba asoshi ne tenüng asanger. Pa tenzükba nung, iba arogo tongo sentong tajung aika dang atalokdaktsüogo, ne tenüng asanger. Arogoi Kibuba, pa aser par kibong tenzükba langa meyipa agütsütsü kecha maka. Saka Kibuba onoki par kibong asoshi na nungi temoatsü meshitsür. Kodaker Tsüngrem Oba, na tenzükba wadang nung noktaka lidang, nai koda parnok moajala nani arogo. Iba temoatsü nai parnok dang nungi takin mano Tsüngrem. Iba temoatsü kasa agi nai no par kibong aniang mano ta Oba ni ne dang sarasademer. Kodaker taküm Tsüngrem Oba, iba tenüngteta ja tenzükba nungi Kibuba anena kasa Tsüngrem, na tenzükba nungbo manener ako. Tsüngrem nai na tenzükba nung shilem balala agitsü yimli agüjang mano Tsüngrem. Aser Kibuba jenjang balala nung ano maneni na tenzüka alitsü, Kibuba taküm Tsüngremi iba taoji par kibong nung agüjang mano ta onoki ne dang sarasademer. Kodaker Tsüngrem Oba, anema aliba taküm moajang. Arishi talang moajang. Aser yangi tetsü aser tebu nati na tenzükba temoatsü, yangi Kibuba jala chuba menla, jala moazüngla, jala noktila, aser jabaso akümba parnok kia kitsü ako Tsüngrem. Aser iba temoatsü nungji Kibuba tsürabur mesüka, Kibur taküm Tsüngrem Oba koba jenjang nung litir liakasa na tenzükba taküm nem parnok asütsü. Nai moaja aniba takümtem kibong nung parnok asütsü iba taoji agüjang ta sarasademer. Kodaker Tsüngrem Oba, ne tenzüker kibong rangben asoshi, Kibuba, Dimapur Ao Baptist Arogo rangbeni na nungi temoatsü meshija, moaja, ne ket nung par taküm bendanga tokja sarasademer, Oba nai koma mulung yamaji dang sang. Amen. Amentsü mepishir. Sentong ti dangi arudi, Tsüngrem o, o jembir Reverend Wati Kichu dang mapang agütsür. Temeim menden, Khrista nung temeimbatem. Tsüngrem külemtsü, Tsüngremer maongka nung, koinaka iba tekülemi arogo, Khrista tenüng nung pela agizüker. Tsüngrem o ka zünger, Mezüng Putibuyang tapu 4, tukong 9 aser 10 yamai azünger. Mezüng Putibuyang tapu 4 tukong 9 aser 10. Yabesji pa atianutem dang nungi tali tushia liasü. Aser pa tetsüi pa tenüng Yabes ta aja, kechiaser pa asodang la kanga kangshia liasü. Yabesi Israel Tsüngrem dang ja ashi, O, nai ni moajang, aser kü litsü olu shidakjangma, aser ne ket kü den liangma, aser ni mejashitsüsa nai ni timtem nungi sotangma, aser pai kechi asüngdang Tsüngremi mela. Tsüngrem moajang asenok ajak moajang. Idaki okula Reverend Alemwati, kanga dang temjena tembang tetogo ta asüba tenüngsang agütsür. Arogo inyakyim nung aliba ama tongteta, alizüng tongteta, tenzüker ani süngzük angudang, Tsüngrem tenüng asanger, tanü iba anogo ya, tenzüka aruba lia aruba asadanga, Tsüngremer temoatsü, Tsüngremi asen sarasadem langzüba asadangba anogo, aser tenüngsang agütsüba anogo. Temjena tembang teto ni ta asüba maneni lepshiadang, idaki okula Reverend Almoati aser par kinunger ajak nem iba tenüngsang agütsür. Tang azüngba lai nungji ajemdaker, idaki nisung ka Yabes ta sür. Laishiba ajak nung kecha nunga pa tenüng ya tashia mali idaki dang, lai tukong 2. Tukong 2 nungji pa shiba aser pai asüngdangba Tsüngremi ajak langzüba indang ka shia lir. Tang ya asen arogo omen sarasadem. Asenok ajaki sarasademer saka iba adianu Yabes yangibo pai sarasademba ajak langzüba indang shia lir. Iba nungjagi ajemdaker Tsüngrem o ka angazüktsü merangdi sarasademer. Taküm Tsüngrem, ne taküm o, ochi o, atangji o, tanela o angatettsü, ne chirtem, ne taküm o dangi meyiper, taoji agüja. Ni nelar tilatiba, tashi maiba taküm, ne taküm o jembitsü, Kibuba itemsü akümdakjang. Yisu tsüngdang taoji meshir, Oba nai koda mulunger yamaji dang sa. Amen. Asen arogo tapa arogo nung kibong ka nung Yabes sarasadem ta aser frame ka yua lir. Par kidang jagi mapang ken aodangji Yabes sarasadem ta dang züngo, pa sarasadema. Ta aser kenabo ni war züngdang nung iba lai tukong ajak ya zülua lir di. Aser iba lai azüngba nung ni tatembangbuba o yagi kü dak kanga dang kongshi. Aser idakji, aser pai kechi asüngdang Tsüngremi mela. Aya, pai kechi asüngdang Tsüngremi mela ta iba sarasadem ya zülua lir. Iba jagi koma la ka sarasadem, kechi nisung ka aser pai sarasademba idaki shia lir, idaki pai mepishibaji, ni moajiang, kü litsü olushidakjiang, na kü tenliang, aser ni mejashitsüsa timtemi tanima ta shi, meimchir ka nüngdak ajak ajiado, ajak mela ta shia lir. Kodang asenoki tukong 2 dang lir dagi tukong 9 aser 10. 9 nungji Yabes ya shibar idaki shia lir. Yabes ya shiba ta asenoki reprangdangra tukong 9 nungji Yabes ji pa adianutem nang nungi tali tushia liasü. Aser pa tetsü pa tenüng Yabes ta aja kechiaser pa asüdang la kanga kangshia liasü. Paji mezüngbuba nung Yabes ji adianutem dang nungi tali tushia liasü. Tali tushia liasü ta asüba ya, pa ajungba agi, pa sempet tajung akaba agi, pa temsüba agi tushiba masü, saka asenoki bushiyonga aodangji, pa ya pei memeneper ka asari. Asenoka karbo yamaji tangar teyari agitsüsang. Ni tang ya aiben bilema sarur, lanua südang nungi nisungtem aika yari aruba ni rongsen shisatsü agi masü saka nepo mapang agi yari aruba ni aika meteta lir. Saka tera tain akümdang ya, tangar teyari nüngdaktsüsa kümer. Ta asünung aji aiben magizükteter. Ari, ni yang hospital-i tangartem aniao yamaji kechi sar nenang, ani senzü, saka ni yang kari yaritsüsa kümba ya koda, ta asübaji na. Kengkembo aji magizükteter. Ken mapang ka nung ni hospital nung anao nung mejang. Ni shiranger tutu magizükteter. Aser tangar kati arua yarir. Kü dang nungi temaba, idaki, teti nungertemi ibaji ajangshia litsü. Asen yang tangar yari ashi, tangar teyari agitsüsaji masüba ka. Yabes ya, adianutemi meimbaji, tsü, ne tia ya. Na yabo ta asüba meimba tushi amshiba oya. Pa ajungba agi masü, pa inyaktepba agi masü, saka kinunger atianu teyari agitsüsa. Kenken tiabo asenok iba tiaji ajangshi aru. Asen kibong, asen taküm, asen lokti. Tsüner tia ya, na yang aküm no, nenok yamai asü no ta asütsü tiaji ajurur. Imaji aliba taküm ka liasü. Kasa tukong nungji tetsü ya pa tenüngbo Yabes tejatsü. Hebri oshi nung Yabes tetezü, tuashiba, timtemer, mulung kurem, tokrong ta asüba tenüng agütsüba amai. Asenok tanur ka asünung, kibong nung, tetsür asang, tebur asang, shiba tenüng ajatsü, koba tenüng. Akokba agi tenüng tajungtiba agütsür agi. Asen Ao o nung tamajungtiba oji ashiko, ayatai ta asüdakok. Na, ayako ta asüba ya asüdakok. Saka shinga chir tenünga ayataibo majatsü südi. Ayakobo majatsü südi. Saka tetsü pa tenüng Yabes ta ajaba tetezü. Sorrowful, pain, grief, hurt ta asüba. Irua aliba, tepezük tia nung aliba, ayakodang tena aliba tenüng ka agütsü. Iba tenüngjibo. Ibaji bener Yabes ya liasü. Tangar teyari agitsüsang litetba. Pa tia ket tia ngur tangari aria bilemtsüsa. Tenüng angseng shingaia majaba tenüng ka jar bena aliba nisung ka liasü. Tukong 10 nung Yabesi Israel Tsüngrem dang ja ashi. Cry out ta shia lir English nungji. Koa nünga Tsüngrem dang aja ta oya, Israel Tsüngrem dang, Baal tsüngrem dang masü, tangar tsüngrem dang masü, Israel Tsüngrem dang ja nünga koa ajaba. O, ni moajang ta shia lir. O, ni makaka ta asüba. Ni makaka, ni kecha masü, ni tazüngla. Teyarir malia, tekümzüker malia ta asüba Israel Tsüngrem dang jashi, pa temepishibaji pezü idaki asenoki angur. Temulung kurema pai ashi, nai ni moajang. Hao adianu temeim, tsürabur temeim teyariteba ajak tajunga. Tsüngrem saka ne temeim akiner ja, nai moatsüba akiner ja, ta asürba ya, Yabesi. Tetenzükla na shiba ama, adianutem ajaki pua tushia liasü. Pei memetetba agi, pei menetong kü dang akümtsü asüba agi, tangari aochia bilema dang shi. Item teyari, tangar teyari akiba dang masü, ni iba ya dang masü. Nai ni moajang. Alima teyaritep, alima temoatsü ajakji tajung, saka Yabesi. Kibuba nai ni moajang. Bless me. Nai ni moajang. Nai ni moatsüra tepiria ta asüba. Lipok tapu 1 tukong 28 nung Kibuba Tsüngremi nisung nem moatsüba. Iba to claim sa. Nai moatsüba nangzükba nai moatsüba to kü nem agüjang ta asüba. Temeim adianutem, Tsüngremer temoatsü claim asütsü, meshitsü, nai ni moajang ta shitsü asenoki nüngdaker aiben ashi. Tanübuba nung pai kü litsü olu shidakjang ma ta shia lir. Kü litsü olu shidakjang ma. Ashiko, pei memeneper ta jido, kilong nung alitsü akok, kidang dang alitsü akok. Pa limaji, pa room ji dang alitsü akok. Pa limaji, pa yanguba ajakji, par kidang ji alitsü akok, par compound ji dang alitsü akok. Nia olo shidakjang kodo, kü litsü olo shidakjang kodo ta asüba mai. Kü litsü olo shidakjang. Mokokminer ka, pei memeneper ka, kü litsü olo shidakjang kodo ta asüba. Asenok atema, asen mangdang, Tsüngrem tsüngdang, asenok tang kechi lir, Tsüngremi tajungtiba nung moatsüba asenoki züngdanga lir, meteta lir, tajung moaja lir, saka iba dang nungi Tsüngrem dang tali meshitsüba ya, ai, kü mangdang ya olo shidakjang kodo. Kü tenzükba wadang ya olo shidakjang kodo. Ni angatetba shisatsü ya olo shidakjang kodo ta Tsüngrem dang ashitsü koda tajung. Kü litsü olo shidakjang. Aser Yabes ya shiba, kü litsü olo shidakjang, iba lima nung lir külena kotak lima alangzüktettsüsa, kü litsüji kotak lima tashiji olo shidakjang kodo ta mekazükba Tsüngrem dang. Asenok ajak pei yari shisatsü lir, rongsen lir, jenjang lir, tangatetba lir. Saka iba dang nungi Tsüngremer shisatsü, Tsüngremer tanela tangatetba olo shidakjang kodo ta meshitsübaji kanga tongtibanga ta bilemer. Tasembuba nung idaki, ne ket kü den liangma, ne presence, ne tatemba kü den liang. Tsüngremi moatsütsü akok, Tsüngremi ne litsü olo shitsü akok, asen litsü olo shidaktsü akok, Tsüngrem metenra ashiko itemji tamshi mashitsü akok. Moatsütsü akok, temoatsüji mamshitettsü akok. Litsübo olo shidaktsü saka iba nungji asenoki melitettsü, metenzüktettsü akok, saka Yabesi kü den liang. Na kü den liang. Ne ket kü den liangma. Ne ket kü den liang. Südang ma no. Amedang ma no, ni jajatsü ako, asemtsü ako. Ne ket agi südang ma no. Ni alangdang nungidang ma no. Ni mejajatetdang aniang ma no. Ta taochi meshiba. Azüka aniang. Jembidang, inyakdang, shisadang dang, Tsüngrem kü den lir ta angateta jajatsüba. Kü den liang ta asüji, kü jembi shina azükang Kibuba. Kü inyaksangshi azükang, kü liba lir azükang, Tsüngrem lir ta bilema inyaktsüsa. Na, Yisu kü den lir, Yisu kü den jajang ni ta asüba. Yisui asen den jajadang, Oi, Reverend Wati, nia lir ko, ta ashia mai. Tera chimi aodang, jembi shina timi masüdang Yisui, Oi, na ya rong ta asüba nia dena lir kodi. Kodang Yisu presence, Yisu atemba asenoki metetdir, asen liba liro, asen jembi shina tazükba aika angutsü. Metok meperiji, ni yang, ai, yamai jembirako, yamai inyakrako, yamai sangba. Ni matongba, ni memetetba, ni meinyaktepba, Yisuibo meteta lir. Aseni matongba, aseni meinyaktepba, Yisuibo meteta lir. Yisu den jajaba, kü den ne ket, kü den liangma no ta asübaji iba jadi. Aseni metongtetba, aseni meinyaktepba ajak metetba Tsüngrem ka lir. Iba jagi ne ket agi azükang ma no ta shibai daki asenoki angur. Ni mejashitsüsa nai ni timtem nungi südangma. Mejashitsüsa timtem nungi südangma. Funeral sentep ka lidang, ano atura mapang kinungpoji asü. Tebutsü nemji o jembitsü agütsü nung, o kilaji, tekolak, tekolak, tekolak ta sadi ya. Nai tiyazü jembiogo, nai ni ashioktsüogo ta tebuba dang jashi. Nai tiyazü jembir na tiyazü, tiyazü, tiyazü ta tebuba dang jashi. Kechi sü ta sü. Ni kecha masüsa dang shiogo nai. Ni junga toktsü ta shiogo kechiba tiyazü jembi ta tebutsü jagi mangyimba o tenzüka shidang. Ya, temulung agi, arungba agi. Koda sür to kinungtsü kinungpo chirnur pila yoktsü to, yoktettsü. Kinungpo jagi amulung süngzüktsü, ai, tetsü, ni junga toktsü ako, Tsüngremi aneptsütsü ako. Ni masütsü ako ta koda ser mashia litsü ka, shia litsü ako. Tiyazür, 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 nai tiyazür jembiogo ta asüba. Timtem tekangshi, ni mejashitsüsa nai ni timtem nungi sotangma. Iba alima nung lia aodang, asenok ajak kena mesüra kena ayakua temba chur. Ali shimang nung asütsü akok, shisa tsüngda asütsü akok, rongsen nung asütsü akok, tesendaktep nung asütsü akok, tia balala ajanga aor. Saka Tsüngrem nai ni sotang mano, item aru langlang, aru akasa, ni mejashitsüsa ta tezü, itemji agizüktettsüsa. Ayakuba tener, saka Tsüngrem tsüngdang ani süng ngutetbaji koda. Tsüngrem tena lir asünung, tasü aküm ajanga, ayong küm ajanga, waka ni lendong metsübutsü ta. Dawidi atemba ama, kechiaser na ajok aser mechi agi senteptsür. Tasü küm ajanga aotsü, saka kecha lendong metsübutsü. Ni mejashitsüsa, kü sasa nangbo ni mazüktettsü ako, alima shisatsü agi nangbo mazüktettsü ako. Nai ni sentepjang mano, tesüneptsüba tanela jagi ani sentep agüjang mano ta mepishiba. Jangratemtsüji, tukong tatemlenji, pai kechi asüngdang Tsüngremi mela. Aya! Jabes-i itera apa do meshia dang bilemer ya. Ha? Dimapur nung alir ji do, ait, ali ka agüjang ta shila ni asübo. Ha? Ali ka agüjang. Kia ka agüjang. Mela. Tsüngremi ya ta shi mela. Kechi asüngdang ajak mela. Ni asüng aiben bilemer kodaser kechiba ya pabo mela angu ta süra, Jabes ya kong nung ya aru süra ba ya ta asünung. Laishiba nung kecha nung apa indang ya zülua mali. Mangutsü. Saka kodang asenoki puti puyang tapu ka nungi tukuji rangdangdir, Adam nungi jakzüker Saul chuba tashi, Abraham nungi jakzükba ya Isaac, Isaac nungi jakzükba Jakob, chir 12 ajak ju jakzük konga aoba nung, Tanübuba, Mezüngbuba puti puyang tapu 4 nungji 1 nungi 10 tashi nung, Yuda nungi jakzükba indang shia arudangji Jabes indang ya noka lir. Saka Jabes tebu indangbo shia mali. Yamaji jakzüka aruba angur. Anungji pa ya Yuda er kidong nungi aluba indang shia lir. Yuda ya shiba ta asünung asenoki reprangdang ya, Jakob-er chir 12 rongnung do, pa ya pezübuba ngako. Tambusang do Ruben, aserbo tanubusang do Benjamin, pa ya pezübubang. Aser ano tebui saklokba jaba sütubo Yosepang. Saka kodaser Jakob ya Yuda nungi aru ta asübaji asenoki shisadangdir, Tenüngsang Ken 186:66 nungi 68 nung, iba dak alaka pai Yosep süki magizük, aser Ephraim kin meshim, saka pai meimba Zion tenem Yuda kin shim ta shia lir. Tsüngremi Yuda kin shim. Yuda ya shiba ta süra asenoki pa indang ya aika shia lir, Tsüngremi shimba kechiba Yuda shim süra parnok 12 rongnung ta süra asenoki kuli kar angutsü. Yuda yagi par atianutemi Yosep to tepseti ta ongken kati yoka lidang, ai kodaser asen atianu azü tokshitsü. Arung pa Ismael nungertem dang yokti ta ser ayokba Yosep taküm kümzükba to Yuda o laishiba nungji angutsü. Aser iba sürji pai aika inyaka aru saka ano tongtibang kaji, parnok to tsük ali Egypt nungdoi lur mepa dodang, Yosepi pa ajemba marok tenu Benjamin juli nungdo bener yok. Pur aruba parnok ajak to, "Ai, shiba bag nung lidir ibajibo ni alar kümtsü," ta sür pushidaktsü nung, inoka yutsüji to Benjamin indang nung. Benjamin joko alar kümtsü. Yudai kübui ya benema to nungbo kübu asütsü. Ni alar südi ta shia lir. Kenu Benjamin melenya ni alar südi, pa chirnur kinungtsü ajak lirgo saka Yihuda yagi. Kenu ya yok nung ajungtsü, kübu tambur joko südi lir meyok liasüba. Anungji ni ang alar südi ta shiba lir, Yihuda yagi. Idang tuang Yosepi ni nenok tenu Yosep tua ta shiba asenok angur. Yihuda nungi jakzüka aruba, Mosai Kanan lima semdangi parnok 12 yok. Parnok teriai makoktsü motettsü ta asüdang Kalebi aser Yosuai or akoktsü süshi shisa. Yihuda nungi jakzükba, Yihuda ki nungi Kaleb ta shia lir. Reprangdangra tezüji, Laishiba nung ashiba ama, Anidi tapu 20 tukong 6 nung, saka shirnoki kü dang meimer aser kü ozüngtem benshir, parnok dang putu merijangsa merijang ni aochitsü. Yabes ya hao Yihuda nungi jakzüka taji mali saka teburen nung jagi Yihuda nungi aruba asenoki angur. Koma ka Tsüngremi sarasadem langzür. Tenyar Mapa tapu 12, Tenyar Mapa tapu 10 tukong 31 nung, pai kü dang ashi, Kornelia, Tsüngremi ne sarasadem angashiogo, aser ne mapa tajung angati agütsüba pai meteta lir. Kornelia ya noklang madak kibur ka, Jaffa nung, Tsüngrem metetba nisung ka. Pa tsüngdang ne sarasadem angashiogo, kechiba süra ne mapa tajung angati agütsüba. Asen sarasadem langzüba ya, asenok ajaki tajung atema dang sarasadem arogo, Tsüngrem nem bendang agütsür tamang tulu lir, Laishiba ya ashir, sarasademba amaji liteter maliteter ta asüngdang ya. Sarasademba amaji liteter maliteter. Tamang akaba amaji liteter maliteter, anaji külemi aotsüla ta Tsüngrem o jagi ashir. Yakob 2 tukong 26 nung, kechiyong kechi koda tanela meteni tamang tasü, achiuda mapa metenra tamangji tasü. Tamangji kanga tongtibang, tamang ajanga asenok kümzüker, Yisu Khristaji asen kümtetdakba kibur ta aseni nangzükba kiang kümzüker. Saka iba denji mapabaji. Yabes sarasadem langzüba ya, ashiko Yabesi kena sarasadema masü ko lia arudang, pai mapa tajung Tsüngrem dang tamang akabaji dang masü saka pa mapaji ya litetba. Temeim adianutem, Yabes tiyamaji asen kecha taküm kibong lokti aküngümbo, kodem masüba tiaji ajurur. Kodem ti masüba tia nung alidang, timtem alidang mapa tajung inyaktsü meinyakteter nung koda. Ni ama kati shiba yaritettsü, ni kechi agütsütettsü aka, ni kechi sütettsü tia aka. Saka Tsüngremi iba tia nungjia mapa tajung inyaka na sür. Kodem masüba tia nungjia na mapaji kasa sa. Temeim lanurtem, adianutem, ni ama kati kechi sütsü, ni koda ta asü. Tsüngremer taochiji olura. Kechi tia ka nung lidir liakasa, Yabes atema tenünga tamajung agütsü. Ajaki aochitsü sa tia ka ta asü, saka pai sarasadema ajak langzü nung temoatsü moatsü, pa litsü lushidaktsü. Na, Tsüngrem pa tenali, mejashitsüsa aniba Tsüngrem, iba dak amanger asünung. Kechi tia ka nung lidir liakasa, Tsüngremi asen sarasadem langzütsü, tamang o mapa naji külemi sangmano ta asür. Tsüngremi asenok ajak moajang. Tsüngrem o tulu asoshi pela agizüker. Tang asenoki sentong dangi meyipdi, sentong 9, telok ken, ken züngdangba 232. Hymn number 232, Tsüngrem nenok den liang. ajak külemi noktaker tendi. Tsüngrem nenok tenteti liang, tashi sanem anidakjang, pa sanem den mekümzüka, tanaben majurutep tashi, majurutep tashi, Yisu tsüngma tong tashi, majurutep tashi, Tsüngrem nenok tenteti liang. Tsüngrem nenok tenteti liang, pai na awa banga liang, anogo shiji yongdakjang, tanaben majurutep tashi, majurutep tashi, Yisu tsüngma tong tashi, majurutep tashi, Tsüngrem nenok tenteti liang. Tsüngrem nenok tenteti liang, lendongi na meketbang dang, pa keti azübang dakjang, tanaben majurutep tashi, majurutep tashi, Yisu tsüngma tong tashi, majurutep tashi, Tsüngrem nenok tenteti liang. Tsüngrem nenok tenteti liang, amayim nisang yimzüa, tasü aina ajak samajang, tanaben majurutep tashi, majurutep tashi, Yisu tsüngma tong tashi, majurutep tashi, Tsüngrem nenok tenteti liang. Ajak sengjema menzü. Asenoki mapang talangka nung agi iba sentong asoshi kecha aser kibong lokti balala nung sarasadema arogo, aser tanü Tsüngremi iba tetemjen anogo moaja külem tenzüker, aser asen lenir Reverend Alemwati Longkumer, aser par kibong den iba mapa nungi anenba sentep sentong tajungtiba nung tembanga ani aruba asoshi, Tsüngrem nem tenüngsang agüja telok ajaki mulungjang nung sarasadema tadang, yangi Mrs. Amenla aruagi sarasademtsü asoshi mapang agütsür. Asenok den sarasademer. Temeshi Kibur taküm Tsüngrem, tanü ozü arogo nung, ozü lenir, ozü tenzüker, koba sentong tulu, nai takok agütsüogo, Oba ne tenüng kanga dang asanger, ne tenzüker taküm, Khrista arogo nung, tenzükba wadang balala nung tenzüka arudang, mezüngdangtepba ne temoatsütem jenti nai agütsüogo. Kibuba Tsüngrem, ano iba temoatsü metitemi dang, par kibong den lidakjang mano ta onoki sarasademer. Na marui lira bangla ano, Kibubar lu nung shilem agitsü, Kibuba nai lenmang tajung lapokjang, nai tashi agüjang, nai moajang, aser ne Tanela Temeshi tatemba, par kibong madak teti tena lidakjangma. Kibuba taküm Tsüngrem tanü iba sentong nung, shilem agirtem balala nungi, onok temoatsü nguogo, Oba ne tenüng asanger. Ano koba ne o tulu, sarasadem tashi ajanga, ajak takoktsü ta, tayongzükba tulu agütsü nung, Oba ne tenüng sanga, iba o tulu bener onok iba kibong nung ya aodang, Tsüngrem Tanela Temeshi tatemba, onok taküm shia madak lidakjang ni ta, Yisu tenüng sanga sarasademer Oba, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen.